Malawi Today. Ndirani kwina kulikonse kumene muli mmene tinakambira kuti lero pa 8 December 2024 chipani cha DPP chikupangisa misonkhano yoyimayima mmene mtsogoleri wake akuyenda malo osiyanasiyana akumangochi nde kumeneku zambiri zikuyankhulidwa nde tingokupasirani mmene zinakhalira malo ena ndi ena amene anayenda ngati kuchilipa kumeneku anthu ambiri anayankhula. Tiye timvere limodzi. President atu okondeka achipani cha DPP amene munalamulira dziko libwino amene munapangidwa chipongwe ndi anthu ena oyipa mitima amene munasankha anthu amene munapangisa kuti dziko liziyenda bwino. Bana President bano tisanayambe kuyankhula Kabeba shehe alisegule ni bepeo ziko mwabili. Assalamu alaikum. Tujimishe makono tumebenda Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar.
waj'alnahum fi kuburihim ambuja kullungo to ko wenda yanti mambuja kullungo ma fo pila nin tendele bandu ali kumalembe giya amwa chisieje wanura lilanguka walfuzaha mitima jao wasurura beje bakondo mukatanga kakwala kweko walbahaja numa kuchisieje walkhubura malembe gauga kawaga gakutina walmaghfirata li ahli kuburi nimba kullu chileje ilewi wale mukatama kawaje mkutama dunia jino innaka chiwendo chikwika kwenu mwejo ligongo lyako miwele mwejo anta rabbu mbuje gafurun sene chikululuko rahim nisha nasa wa sallallahu ala sayyidina muhammadi sallallahu alayhi wa sallama birahmatika ya arhamur rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you. Bwana Presidenti, watu wokondeka Profesa Asa Peter Mutharika mulandire ulemu wanu. A first lady atu, a former first lady, amene mufuna mukaleso first lady, amene mmakondedwa ndi dziko lino la Malawi. First lady Profesa Gertrude Mutharika mulandire ulemu wanu. Ulemu upita kwa Vice President achigawo chino cha Eastern Region, Bambo Bright Saka mulandire ulemu wanu bambo. Ulemu upita kwa National Organizing Secretary Pongolini watu wa ku DPP, muntu amene saopa amanena chilungamo Bwana Samia Suleiman mulandire ulemu wanu. Ulemu Katundu Director of Youth Honorable Chisale mulandire ulemu wanu. Deputy Director of Youth Bambo Bamusi mulandire ulemu wanu. Director of Women Mai Gandeu mulandire ulemu wanu. A Deputy Director of Women ANGC mulandire ulemu wanu. Wose oyana kulandira ulemu tilandire maulemu. Bwana kuno ndi kuchilipa kumene mwalandiridwa komanso msaiwali kuti MP athu alipompano Bambo Shadrack na Malomba amene atilandira pano. Bwana chifukwa cha nthawi ndapasa amfumu achilipa akulandireni bwana. Zikomo kwambiri. Assalamu alaikum. Haleluya. Choyamba tupeleke ulemu. Tupeleke ulemu kwa president yatu amenati pesa balwano. Bambo Peter Mutharika. Bamozi di Madamu Peter Mutharika. Ulemu wili upite kwandu akitetezo amenaenda nao. Ulemu wina upite kwandu okwira ntito zaboma amene alipo mpano. Ulemu wina upite kwa mafumu magulupu nonse amene mwasongana malo ano ndi mafumu nonse komanso Vice President amene tili napo mpano komanso osayiwala MP watu amene akuyimirira dera lino Bambo Shadrack na Malomba. Komanso amayi ndi abambo amene tasongana pano ndi achipani onse amene tili pano osayiwalanso amulalo nonse amene mwabwera pano. Bwana ine ndina group achilipa ndakulandirani ndi manja awiri bwana kuno kuchilipa. Kotero mwina tikanakhala dagogo pompano koma kuti iwo watanganidwa ndi zintchito zina ndi ango nditumiza ine kuti mukalandire president iwo ndithu bwana ndimene zilili. Bwana kuno kuchilipa muziona anthu mmene abwerera atangomva kuti akubwera bwana President Peter Mutharika muziona mpaka na ena asiya kumunda osalima muziona mmene mwachulukira anthuwa. Bwana ngati mmamva kuti munthu amakhala ndi chimbundi nanunso muli ndi chimbundi kuno kuchilipa. Ndi mawu amenewo ndithokoze kwambiri bwana koma kuno muzibwerabwera osati wongodusawu.
muzachitenso kuti wina wongobwera special kuti ndikupita konkuja ndi mawu amene poti msonkhano wanu ndikusiyirani bwaloli m'manja mwanu ziko mukambiri bwana. Taimile manja mfumu. Manja mfumu. Bwana Presidenti, kuno kuli mwana wanu amene ali shabiki na malomba, amenenso ali chinkuza mawu chanu, amenenso amanenera chipani, amenenso amakuyankhulani inu bwana, apereke moni akulandireni kuno ziko mkwambiri. Chalamwinani ndichone, chapakati ndichone. Dibibi oye! Dibibi oye! Atati oye! Nanga ife tose oye! Salamu alaikum. Haleluya! Siani, nabalimembekeza kai. Bwana, mawa nditera. Mawa sasa kufanya kusangalala. Kwaini Bwana mwabwera kuno kuchilipa. Ndikuthokozeni Bwana. Pamodzi na First Lady. Mafumu aja aiwala chimodzi. Sewu auona sewu Bwana. Bwana ndikuthobuli pa 16 September iniyo Bwana na First Lady mkubweraso ku State House. Bwana mukatikonzere nsewu. Chachiwiri Bwana mosadaya nthawi nkhope zathuzi zinakakhala zosangalala koma njala. Boma limene lilipoli latibweretsera njala yoti sinayione tikugonera mango kuno. Ndikudziwa kuti mwabwereranso pa 16 September ife kunopo tidzakhala bwino. Dibibi oye! Amene akuti adati pa 16 September 2025 apresident athu chamama. Chamwinani. Dibibi oye! Soko kwambiri Bwana ulendo watalika isine kumipo siko. Bwana Presidenti, uyo anali mwana wanu wa muofesi yathu ya chipani cha DPP amene amatinenerera. Nthawi ino Bwana ndizutsa a Vice President Aiseni Region. Koma ndisanawazuse ndifuna ndiyankhule Bwana mawu amodzi. Anthu awakumuzi sakuziwa kuti kwatuluka ripoti. Azungu ndi anthu amene amapanga ma research kafukufuku. Apanga kafukufuku. Ndipo kafukufuku akupezeka kuti iniyo Bwana ichipani chanu cha DPP ndikusogola ndi 43%. Amene akulamulira panowa apa sida 29%. Bwana ali ndi chilina chilichonse, ali ndi ndalama, ali ndi boma, ali ndi ame, ali ndi chani, koma anthu sakuwakonda. Akapita kulilongwe angokuidwa kumangozedwa president. Kupita kuketedwa myala. Koma Bwana iniyo ndikatumba mpaka ukondani. Songana olengeza lero mamawa asongana ndiotero. Ndiye akunena kuti akuti ripoti ilo ndi amabosa. Akuti chifukwa chake choti anatenga anthu okwana 1000 ngati sample. Kodi pali amene amalawa kapu ya tii kuti aone kuti mbakwana shuga amamasa kapu yonse. Timayeza di spoon tikama di spoon chatimaona kuti shuga watani. Ndiye anthu 1200 ewo amene anayezedwa m'Malawi muno. Ndipo akomera kuti Profesa asapita kutalika akutalika boma pa 16 tigwe. Bwana nthawi ino ndaimitse a Vice President athu okondedwa Bwana Msaka ziko kwambiri. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Msaka yankule a president yathu aliingia Nyamata
ampaso zosiyana ye mumvere mpaso za Nyamata wayima apayo mukamamva Samia Suleiman ndi utiyo uja abati siku ndi siku antabangisala mpala mlija ni ndani Suleiman apase nimoni hapa Nyimbo bwana nyimbo bwana bwana Chala mwamba huko DPP waye. Assalamu alaikum. Ndikubira nonse muli bwinoji. Nimafuna amene akuti lero ndalandira dati pachilipa ayimike chala mwamba. Amene akuti sinalandira asise koma amene walandira dati pano ayimike chala mwamba. DPP waye. Professor Alphabet Mtalika waye. Ife tonse woye, Amsaka woye, Namalomba woye, Ineso woye, Inuso woye, DPP woye. Bana vipi yangu nipasa 1 minute. Ndiakonze ya regional governor jakuti si 43%, 46%. Imene ife tikusogola. Bwana sikuti ma percentage wakungobwera iya. Ma percentage okukondani bwana akubwera ifaja zinchito zanu. Ndichikhulupiriro bwana kupanda kuti bera bomali. Msewu bwezuli watala kalekale. DPP waye. Bwana tikuthokozeni. A first lady amachokera patsija. kunyumba. Chikondi chimene maonesa kwa sister watu, kwa mai watu, bwana ndinu number 1. Mumatisamalia kusonyeza kuti bwana ndinu achikondi. Ife kunoko anthu kubalaka tizakuyamikani mpaka kalekale. Choyambirira bwana tikangolowaso mboma chaka cha mawachi. Nyamata wanu Shadrack wakhala kulira mpaliamenti mchabwana za Nsewu. Koma akangoyima kuti alankhule aspika mamuzo ati khala pansi. Ine ndikati ndime ndimuchite defend akuti 105 tuluka. Bwana zikutha zimene zija. Zikutha pa 16 September. Bwana DPP wewe. Bwana abusawa. Bwana ni muntu okuba mapeto. Ine bwana nagwira akagula fertilizer mbuchale. Bwana owamisala mama wakukaja amapita kusika. Amazuwa kuti chokudya akatola kuti koma olo kuti mwamisala kuti kagule fertilizer sangakalowe mbuchale bwana. Mbuchale ni mama wafozi ndizi boda za nkhuku. Koma chakwera nakawemo kagula fertilizer. Maiko anzatu akuti seka zimene zikuchitika bwana. Mupita pa filling station mafuta kulibe. Forex yonse munasiya bwana. Waja chakwera umangopita kukajambulisa. Apita kukajambulisa. Basa ngokhalira kujambulisa. Ifa inyaka Malawi likuzunzika. Bwana zana linapita ine kwa SFFRFM. Kukafunsa kuti zikuchitika ni chani anthu akudikira fertilizer. Akuti afuna ndi Joseph Parliament. Chifukwa ndakayimira Malawi bwana mutandituma inu kuti takafunsa kuti chani za fertilizer. Bwana amene wala ndi chose ndibe nawo ntchito kwawo so kwatha. Tichosana. DPP wewe. Ndimafuna ndauza chakwera. Ngati mukufuna kuti mwina anthu alankhule zabwino pang'ono mukayike mankhwala kuchipatala. Koma ndikudziwa simungakwanise. Mupite mukayike mafuta ma filling station. Koma simungakwanise. Mupite mukathandize ana amene makolo ana wakubwezedwa ku sukulu. Chifukwa chosowa ma uniform, chosowa ndrama yopereka ku sukulu. Simungakwanise. Chimene mukukakamira pamene ndi chani abusa. Bwererani kuchalichi mukalape. DPP wewe. Komaso ambuyewo alayo akakakukhulukirani ndakayika kwambiri mwatizunza. DPP wewe. Abale anga sonkhano siwanga nimafuna ndikupempheni eti. Mwaona dadi, mwaona mami,
zuchita kwakhala tikamati president wa dziko zuchita kutani osapangaso mistake osatani aji kafukufuku janapanga kutipeza ife 46% koma anapanga chilima chasanamupe kuti pano akafufuze ali pa 5%. DPP oye musale bwino nonse osayiwala chaka cha mawa adati tikapange chani zikomo kwambiri. Salamu alaikum. DPP oye ndimamva apa wamorala kuti ng'alula. DPP oye Professor Arthur Peter Mutharika woye, Madam Gertrude Mutharika woye, Anna Malomba woye, Ipetonse woye, Chiripa woye. Bana antu akuno kuchiripa bana amachikonda chipani cha DPP ndikunama ngati anthu awa amachikonda chipani cha DPP koma makamaka chifukwa cha usogoleri wanu Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye, DPP woye. Ndikusipikizireni bwana anthu awa ngakhale chisankho cha 2020 anabera anthu ena kwina kuja anthu akuchiripa anakuvoterani inu bwana Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye anthu awa ndiokhulupirika nga pambuyo panu Professor Arthur Peter Mutharika. Chala mwamba cha Professor, chala mwamba cha Professor, chala mwamba cha Professor chimene DPP oye nyimbo imeneyo ndiyokoma muzingo imbabe tikanganya mkabata mbana ready bana utenga wina kuti boma likutha nduna ku Malawi yasiya udindo zimachitika zimenezo waona kuti ichi ndizonunkha ziluku ndiponso tikuyembekezera nduna zina ziwiri kapena zitatu kutani kusiya ntchito boma la Thabo ili. DPP waye koma bwana ndikusimikizireni kuti anthu akuno kuchiripa azakuvoterani inu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo ife tikamayenda kuno kumangochi timayenda ndi ndidi kuti anthu akuno kumangochi amakonda Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Zichoncho nanga abale mukavota muli ndi chikwanje sopano ndikuuzeni eti mukamapanga mpikisano othamanga mamva eti mukazapeza wina wake akudulira njira amene amaziwa kuthamanga ameneyo ndiye mukamona munthu akudalira kuti alembese ana ang'ono ndiye kuti akuziwa kuti anthu akuluakulu sakutani sakumufuna tamvana tweti chifukwa munthu wabwinobwino maganizo wake sangavotere Chakwera. Angavotere Chakwera ngati ngona kutenga ana zaka 7 ena 10 aja akavote koma zitheka ngati Chakwera achoke kapena akhale taimba ni nyimbo yokoma ija DPP waye bwana anthu awa apachiripa mene anenera mfumu muja anthu apachiripa muntima mwawo voti yawo inu Professor Arthur Peter Mutharika. Zichonjo nanga tingodikira kuzavota ready ndiyeno alipo amene wasala osadula chopotera ngati kopa ngati siku nadule pasala siku anayi tamba na ready masiku angati koma mawa pano DPP oye bana maulemu
amanena kuti nsima yokupyaipya sitipathiramonso ufa timangoononga. Gulu lili apa libana limakukondani kwambiri, ndiye inasapitiriza kuyankhula kuonjezera kagandiwa ndikupempheni maulemu a profesa kuti muyankhule chidamtindi tabwera pano pachilipa. Maulemu bana ayankhule na anthu anu. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Abingu oye! Kilipa oye! Tonse oye! Moi nonse? Moi bwanyi? Monga mukona ine ndibino kwambiri. Koyama, the black boy from our first lady, Professor Gertrude Taika Ulemwanu. Command Solemuka, Vice President, Eastern Region, a Governor Eastern Region, a Director Eastern Region, Command for Director Youth, and the National Director of Youth, Committee side. Command Solemuka, Samimra Sokola, DBP. Command Solemuka, Samuri Banu, the Budi Ulemwanu. DBP oye! Joyamba ndio sana kwambiri kuona unyinyi choncho mkobe losanga mkobe la chigoni mkobe la chibale nikote ziko kwambiri kwa maso ino antoa kuno kujipilipa mlindi mwai kwambiri jifika mwindi pungwa gwino kwambiri na maomba ameni nene iwanga abanyankulia ine ne chama mumbwe senso kupamenti kulia asbianchilo nina dibiboye koma kuno kulibanje DPP oye! Zentu zafuta kulipambire. Kudi boma la vunda. Kwa watu na ngasina muna asanta. Kwa 2020. Simuna asanta mene wa? Simuna asante? Usa inamiza dia Kwa matakacha mawa. DPP oye! Chaka chamawa musapange so ngalina like about 2020 aye? Musakwe so chaka chamawa hii kwa 16 September chaka chamawa musante DPP kuka president kima ngachinai base ngoi chongi kombano mkobe mwizie kwinonso Kungori John Adari Chongi Tamaranes, right? Osa Namizar, right? Chapizas, come our goodness, GDK. Pasa Gudi Muzavote. Wakudi Muzavote. Pasa Gudi Mulembese. In Manamesa. And Wangada Arimesa and Lorenzo. Very good, very good.
ngalamesa nembesa ndionenso mukalembese enso msaiwale chopane masiku 4 chopano mpala kinaye Mulungu wa mawa msaiwale nonse mukalembese kuti aliyense alembese kuitakatama muzavote DPP muzavote Haddad monga mukuzwa kuti navomera kubweranso kuyimanso ndivyoye ine navomera kuti ndiyimenso ifanfa kuti ndipulumuse dziko lino ndivimono dziko lino lipa moto psa kwambiri pali mavuto kwambiri anjala zinthu kusowa zinthu kukwera kandi mafuta kanjere shuga zonse zikukwera zonse imene zikukwera choncho nkusira kuti tikabwera chaka chamawa ndivioye pa Septemba chaka chamawa ife kabwera mboma zinthu tizathisa ndivioye komanso njala tizathisa ife timaza kuthesa njala pa 2015 nathisa njala 2017 nathisa njala choncho timaziwa ife kuyendesa njala kuyendesa boma kwanso kuyenda nsu za malonda timaziwa choncho musatandaule chipulumutso chikubwera posachedwapa mwezi 9 basi mwezi 9 mukadaniraine kuti ndavomera kuti ndikuyima komanso ndiwinanso pa Septemba koma kuti ndiwine ndiye inu musaiwale ayi musunge pepa imeneja muisunge pabwino sanga simuta pepa imene simutavota muisunge komanso musagulise muchaka kuti akupase ndalama musalole ayi pepa imene ndi yanu musungeni mpaka pa Septemba 6 tamuna zimenezwe tamuziwa kwambiri komanso ndikusime kuti kuchipani kuli bwino kwambiri ife ADPP somo tagwirizana tonse tagwirizana monganya VP kuti tonse tinganga pambuyo pa Haddad ndivyoye pambuyo Haddad zonse tikagwirizana kwambiri ndipo tikatero kuti ife tikabwera kunonso msewu nzaukonza umenewo ndinayamba pa Balaka roundabout ndipo nzamaliza msewu umene kuno kuchilipa pakufika kuja kwa Kapile msewu zafa ndivyoye zimenezo tizachita ifenso kwa programu osiyanasiyana ngati masukulu aja Community Technical College kuti achinyamata muziphunzira ntchito zamanja zamaluso kalipenta kazotchera zomanga ICD zimenezo tizapitiriza komanso programu yanga ya mawata ndi cement mukumbuka imeneja ya mawata ndi cement anayimisa chakuti ine ndimene namba programu ene kwandi programu yofunika kwambiri kuti muthu aliyense asagone munyumba yadote yamauzu mayodontha hayi kuti aliyense akhale manyumba abwino choncho tizapitiriza zimenezo komanso kuno ku Eastern Region tizakonza makamaka Mangochi bwalo la Mangochija la ndege lizabwera komanso 5-star hotel Cape Maclear kuti anthu onse aziko lapansi azibwera kuno ku Mangochi cha Mangochi ndiokongola kwambiri ine ndayenda masiku onse apansi kulikonse ndapita palibe pamene pokongola kuposa Mangochi aya palibe. It's a very beautiful place mboni kune azona sizabozayi choncho ndirere kudatani Mangochi kuti Mangochi zakhale tourist capital of the whole world kuti anthu onse aziko lapansi azibwera kuno ku Mangochi
ndikusiyana ndalama kuno kusiya forex kuno kuti zipamayi pile pasogolo choncho ndiosangala kwambiri tikupita kutali ndilewe kuti ndipite ndikufa kupita koma tizabweranso nthawi ina kampeni ikayamba tizabweranso kuti ndizakuoneni kuti tidacheze komanso kuti tidaziwane ndizabwera ndithu kotonye kuti ziko kwambiri kuti mwandilemekeza kwambiri kubwera maonyinyi choncho ine ndawafuwa First Lady tikuthokoza kwambiri ubale umenewu chikondi chimenechi mupitirize choncho ziko kwambiri tizabweranso nthawi ina ziko kwambiri ziko